Aalisarneq nunatta siunissarigaa Kuannersuarnilu aatsitassarsiorneq peqqissutsimut innarliinngippat ammarneqarnissaa sulissutigineqassasoq Siumut Inatsisartunut qineqqusaarutaat Ilulissani ullumi saqqummiunneqarmata ilaatigut oqariartuutigineqarput. Kuannersuarnilu aatsitassarsiortoqalersinnaaneranut ilisimasat suli annikippallaartut Siumut siulittaasuata oqaatigaa. Kisianni ilisimatussutsikkut ilisimasat pitsaanerulernissaanik uagut siulersuisuunerni oqariartuuteqarsimavugut, anguniagarli tassaavoq Kuannersuit periarfissaat ujartuiffigineqassasoq pinngortitamut avatangiisinut inunnullu innarliinnginnissaa qulakkeerneqarsimappat aatsaat. Sisimiuni illoqarfik meeqqanut inuusuttuaqqanullu aneerfigissallugu qanoq toqqissisimanarsisinnaanersoq pillugu Qeqqata Kommunia innuttaasunik ippassaq unnukkut ataatsimiisitsineraniit aamma takusaqassaagut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Siumut Inatsisartunut qineqqusaarutissai pingaarnerit siulittaasup siulittaasullu tulliata ullumi saqqummiuppaat. Siumup qineqqusaarutai pappilissani quppernerni 33-usuni qupperneqarpoq. Aalisarneq nunatta siunissarigaa Kuannersuarnilu aatsitassarsiorneq peqqissutsimut innarliinngippat ammarneqarnissaa sulissutigineqarnissaa qineqqusaarutigaat. Tamassi tikilluakutsooritsi maanga Hotel Hvide Falkimut Ilulissanut. Nunatsinni illoqarfimmi aalisartoqarfissuarmi Siumut Inatsisartunut qineqqusaarutertik ualimut marlunut saqqummiuppaat. Nunarput naalagaaffinngornissaa Siumut siuttuuffiginiaraa siullertut saqqummiunneqarpoq. Alloriarnerit tulliit tigunissaannut massakkut piareersarnerat aallartittariaqalerput. Isertitsiissutissagut salliutillugit. Aalisarnerlu nunatta siunissarigaa siuarsarneqassasorlu Siumumit anguniarneqarpoq. Sinerissap qanittuani aalisarnermi akitsuut 4 procentiusoq peerneqarnissaa sulissutigineqarniarpoq. Nunatsinnilu imartat annertunerusumik aamma misissuiffigineqartariaqarsorineqarput. Piujuaannartitsineq aallaavigalugu aalisarneq nunarsuarmi tunisassiortut pingaartilluinnalernikuusaat inatsisitigut anguneqassaqqaartoq Erik Jensenip oqaatigaa. Taamaattumik Siumuminngaanniit aalisarnermut inatsisip ukiorpassuit utaqqineqarsimasoq piviusunngortinneqarnissaanut massakkut timitaliinissatsinnut piareersimaqqissaarpugut. Tassuunakkut aalisartunut amerlanerusunut iluaqutaavassanngorlugu siammaanikkut qulakkeerinninniarnerput tassuunakkut aamma qineqqusaarutigalutigu ingerlattussaallutigu. Aatsitassarsiornissamullu saariarutta Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik uranitalinnik aatsitassarsiortoqalernissaa maanna tusarniaassutigineqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalersinnaaneranut ilisimasat suli annikippallaartut Siumut siulittaasuata oqaatigaa. Kisianni ilisimatussutsikkut ilisimasat pitsaanerulernissaanik uagut siulersuisuunerni oqariartuuteqarsimavugut, anguniagarli tassaavoq Kuannersuit periarfissaat ujartuiffigineqassasoq pinngortitamut avatangiisinut inunnullu innarliinnginnissaa qulakkeerneqarsimappat aatsaat. KNR-ip Inatsisartunut qineqqusaartitsinissai tallimanngorpat aallartinneqassapput. Erik Jensenilu piareersimasutut misigisimavoq. Piareersimaqaanga. Assut ajunngitsorujussuuvoq soorunami assigiinngitsut piareersimaffigeqqissaarnissaa ajornakusoortarpoq apeqqutit suussanersut nalujuaannartaratsigit. Kisianni taamaakkaluartoq piareersarnikuuvugut kisianni ajunngilagut taamaammat oqarani. Siumut tunuliaqutaralugu qineqqusaartut katillugit 60-iupput, taakkunani arnat 16-it angutillu 44-ullutik. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartunut 2018-imi qinigassanngortittoq Nicoline Sima Siumut sinnerlugu Inatsisartunut maanna qinigassanngortippoq. Nunatta aningaasatigut suliffissaqartitsinikkullu Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassarsiornissaq pingaaruteqartoq Nicoline Sima isumaqarpoq. Aamma oqarluni Inuit Ataqatigiit uran pillugu politikkiat isumaqatigiinnginnamiuk partiimit ilaasortaajunnaarsimalluni. IA har i hvert fald i forhold til nultolerancepolitikken, der har Uranimut akuersaanngilluinnarnermut politikkimut isumaqataannginnera Inuit Ataqatigiinniit ilisimaneqarpoq. Tolerancepolitikken. Ikinnerussuteqarlungalu taama isumaqarnera attattuarsimavara. Har levet med, mens jeg var i IA. Maannalu aalajangerpunga tamanna attatiinnarsinnaajunnaarlugu. Besluttet mig for, at det ikke længere er holdbart. Nicoline Sima partiimik nutaamik 2007-mi ukiakkut pilersitsivoq taaguutilimmik Sorlaat Partiiat. Partiip pilersitaa 2010-mi atorunnaarmat Inuit Ataqatigiinnut ilaasortanngorluni. Maannali Siumut sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortilluni. Polar Seafoodip kilisaataataa Polar Aasic ataasinngornermi unnukkulli Qasigiannguit avataani ikuallattoq pingasunngornermi unnukkut kivivoq. Kalaallit Nunaanni Politiit taama paasissutissiipput. Maanna angallammit uuliamik avatangiisimilluunniit mingutsitsisinnaasumik aniatitsisoqarnissaa pinngitsoortinniarlugu sulineq aallartippoq. Issittumi sakkutooqarfiup nalunaarutigaa timmisartoq alapernaarsuut Challenger ikuallaffiusumukartinneqartoq pissutsit tamaani qanoq innerat takuniarlugu. Taakkua saniatigut sinerissami nakkutilliissut Thetis suliamut ilanngunneqarpoq. Kilisaat Polar Aasic Trawl Polar Seafoodimit pigineqarpoq. Inuttat qulit umiarsuaq ataasinngornermi unnukkut qimappaat angallatinullu allanut ikillutik. Qatserisartut Qasigiannguit avataanni umiarsualivianilu sulineranni Qasigiannguani innuttaasut paasinninnerat ataqqinninnerallu politiinit pingasunngornermi qutsavigineqarput. Ippassaq Qanoruumi oqaatigaarput kilisaat Qasigiannguit avataanni 150 sømilisut avasitsigisumiilluni ikuallalertoq. Eqqortorli tassaavoq Qasigiannguit avataanni 4-5 sømilisut avasitsigisumiilluni ikuallalertoq. Nunatta Qitornaasa partiitut ukiunik pingasunngortorsiorlutik nalliuttorsiornerat Ilulissat katersortarfiani ualimut malunnartinneqarpoq. Nunatta Qitornai partiitut siornatigut Siumut tunuliaqutaralugu politikeriusumit Vittus Qujaukitsumit 2017-imi pilersinneqarpoq. Taakku qinigaaffik kingullermi Inatsisartunut ataatsimik qinigaatitaqarput. Vittus Qujaukitsorlu Naalakkersuisunut ilaasortanngormat Aleqa Hammond Inatsisartuni sinniisussatut ilaasortaavoq. Maannalu Inatsisartunut qinigassanngortittut Nunatta Qitornai tunuliaqutaralugit inuit arfineq-pingasuupput. Naqqiissuteqalaassaagut. Ippassaq Qanoruumi oqaatigaarput Avannaata Qimussersuaarai marsip 23-ani ingerlanneqassasut. Tamannali eqqunngilaq. Tassa Avannaata Qimussersuaaraa marsip 25-ani ingerlanneqartussanngorlugu allanngortinneqarsimasoq KNQK-p siulittaasuata paasissutissiissutigaa kukkunerput ajuusaarutigaarput. Sisimiuni illoqarfik meeqqanut inuusuttuaqqanullu aneerfigissallugu qanoq toqqissisimanarsisinnaava? Meeqqat inuusuttuaqqallu peqatiminnik annersaasarnerat akiorniarlugu Qeqqata Kommunia innuttaasunik ippassaq unnukkut ataatsimiititsivoq. Sisimiuni innuttaasut qanoq toqqissisimanerulernissaat oqallisigileruttorpaat. Meeqqat inuusuttuaqqallu peqatiminnut annersaasarnerat ulluni makkunani ajornartorsiutaalersimavoq. Tassa assigiinngitsunik pisoqallattaarnikuuvoq, inuusuttut katsussillattaarlutik pinikuupput taanna nutaarsiassaniittartut. Sisimiuni innuttaasut illoqarfitsik qanoq toqqissisimanarnerulersissinnaanerlugu taamaalillutik siunnersuuteqassapput. Innuttaasut toqqissinerusumik inuuniassammata aamma kisianni peqataaneruniassammata unnuk una aaqqissorsimavarput. Siunnersuutinik aamma kommuni sulerisinnaava toqqissisimanerusumik innuttaasut aneertaleqqissappata. Ataatsimiinnermi peqataasut eqimattanngorlutik oqallisereeramik qanoq iliortoqarsinnaaneranik saqqummiipput. Innuttaasut suliffeqarfiit peqatigiiffiit allallu arlaatigut qanoq pinaveersaartitsinermi sammisassaqartitsinernilu suleqatigisinnaanerlugit ilaatigut eqqartorpaat. Assigiinngitsunik siunnersuuteqarpugut, uagut siunnersuutigivarput uagut suleqatigiissutigisinnaasagut, soorlu Nateraarni aallartinnissaat piareersarlugu, tassa pilersaarutit siulliit naapiffissatut ulluleereerpugut, Nateraarni kisiisa eqqarsaatigalugit. Assersuutigalugu unnuarissat qanoq pilersissinnaavagut, peqatigiiffiit qanoq suleqatigisinnaavagut, inuusuttut qanoq suleqatigisinnaavagut. Meeqqat inuusuttuaqqallu annersaannginnissaannik pinaveersaartitsinerit innuttaasuniit suliffeqarfinniit peqatigiiffiinniillu peqataaffigineqarnissaat atugarissaarnermut pisortaanerup neriuutigaa. Tassa neriuutigaara innuttaasut akisussaaffimmik tiguseqataassasut. Taavalu akuerinagu, isigiinnarnagu, iliuuseqalerluta tamatta kivitseqatigiinnissarput taanna siunertaralugu ingerlalissasugut. Sisimiuni illoqarfik meeqqanut inuusuttuaqqanullu aneerfigissallugu qanoq toqqissisimanarsinnaanersoq innuttaasunit aprilip 21-ani ataatsimiissutigineqaqqissaaq. Tassani suut iluatsinnersut, suut iluatsinnginnersut alloriarnerillu suut suliniutigineqassanersut eqqartorneqassapput. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Covid-19-imut akiuussutissaq AstraZenecameersoq pillugu nutaarsiassat kingulliit saqqummiutissagatsigit. Nakorsaasiorfiup AstraZenecap coronavirusimut akiuussutissaliaa isumannaallunilu akiuussutissaalluartoq ajoqutigisinnaasaanut naleqqiullugu atorneqarnerusinnaalluni. Europap nakorsaatit pillugit aqutsisoqarfiata EMA-p pisortaa Emer Cooke tusagassiortunik katersortitsinermut ullumi taama oqarpoq. That there is no increase in the overall risk of blood clots with this vaccine. Akiuussuserneqarnerulli kingorna taqqamikkut milittoortoqarsinnaanera suli sillimaffigaarput, Emer Cooke oqarpoq. AstraZenecap coronavirusimut akiuussutissaliaanik akiuussuserneqarneq taqqakkullu milittoorneq imminut atalluteqarnersut sukumiinerusumik maanna misissorneqassaaq. Taqqakkut milittoortoqartarnera qaqutigoorluinnartuusoq Emer Cookep erseqqissaatigaa. AstraZenecap coronavirusimut akiuussutissaliaa EU-mi inunnut 7 millioninut tunniunneqarsimavoq, tuluillu nunaanni 11 millioninut tunniunneqarsimalluni. Akiuussuserneqarsimagaannili saniatigut sunniuteqartoqarnersoq maluginiarneqassasoq EMA-p kaammattuutigaa. Danmarkimi inuit AstraZenecap coronavirusimut akiuussutissaliaanik kapineqarsimasut akornanni 10 taqqamikkut milittoorsimasut nalunaarutigineqarnikuupput. Danmarkip nakorsaatit pillugit aqutsisoqarfia ullumi taama ilisimatitsivoq. Akiuussuserneqarneq taqqamikkullu milittoorneq imminnut attuumassuteqarnersut suli ilisimaneqanngitsoq aqutsisoqarfiup ilanngullugu oqaatigaa. AstraZenecap coronavirusimut akiuussutissaliaa nunatsinni atorneqanngilaq, nakorsaasiorfiit Pfizer-BioNTechillu akiuussutissaliaat nunatsinni atorneqarluni. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Maanna Kujataanukassaagut. Kommunalbestyrelsimut aprilip 6-ani qinersinissamut atatillugu qineqqusaarnerit aallarteruttorput. Tamannalu Kommune Kujallermi qinigassanngortittut kiinnat nutaat atorluarniarpaat. Qaqortumi illoqarfiup raatiua Second Radio aqqutigalugu Nanortalimmi Narsamilu aamma tusarnaarneqarsinnaasumik unnuk manna aamma qineqqusaartitsisoqaqqissaaq. Inuiaqatigiinni pissutsit assigiinngitsut Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut qinigassanngortittoq kiinnaq nutaaq illoqarfiup raatiuatigut qineqqusaarnissamut periarfissinneqarami nuannaarpoq. Second Radio soorunami Narsami, Qaqortumi Nanortalimmilu tusarnaarneqarsinnaagami. Taava kujataamiusut illoqarfinni taakkunani tusarnaarneqarsinnaanerput iluaqutaasorujussuartut isiginiarpara. Qaqortumi illoqarfiup raatiua Second Radio uani Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani sisamanngormat qineqqusaartitsereerluni unnugu aamma 8-t sisamanngorpallu tulliani qineqqusaartitseqqissaaq. Qujanartumik aamma kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani periarfissinneqarnikuugatta tassani mikrofon atorlugit qineqqusaarsinnaaneq. Taanna iluartorujussuuvoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfia una raatiukkut qineqqusaarfissatut aaqqissuunneqarsimavoq. Tassa aqutsisuusuunga uani issiassuunga. Taava ima kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani uani issaassapput. Qaqortup illoqarfiata raatiuatigut qineqqusaartussat issiavinni ukunani qineqqusaartussat 12-uussapput. Tassa kingullermik qineqqusaartut 12-t uani issiavinni partiikkaarlutik issaapput. Taamatut unnuk aamma inisseqqissapput. Inersuarmili qineqqusaarfissami isersimasinnaasut aamma killeqarput. Maani isersinnaasut ataatsimiittarfimmut 22. Taamaakkami covid-19 maleruaqqusatai malillugit partiit aggersinnaasut killeqarput. Taamaalilluta aamma tusarnaariaanni iserteqarsinnaaneq killeqarpoq. Qaqortumi Narsami Nanortalimmilu tusarnaartut qineqqusaartunut aamma apeqquteqarsinnaassapput. Tassa Siikkorn Radiomi sianersinnaap apeqquteqarfissaq takkuteriarpat 56 01 94-imut. Kommunalbestyrelsimullu aatsaatiullerpaamik qineqqusaartoq uterfigeqqeriarutsigu. Eqalugaarsunniippugut weekendini Alluitsup Paani taavalu aamma Nanortalimmi. Taanna iluartorujussuuvoq periarfissaq. Qineqqusaarlunilu angalaqqinnissaminnut aamma pilersaaruteqarpoq. Qaqortumi qineqqusaarteqartussaavoq arfininngorpat. Taava aamma Qassiarsummut, Narsarsuarmut, Narsamullu qineqqusaariartussaasuuvoq una sapaatip akunnera tullia weekendimi. Kommune Kujallermi partiit pingasut Atassut, Inuit Ataqatigiit Siumullu kisimik sassartitaqarput. Partiit allat Demokraatit, Naleraq, Nunatta Qitornai suleqatigiissitsisullu Kujataani immikkoortortoqarfeqanngillat. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat partiit kommuninut qineqqusaarutaat KNR TV-kkut isiginnaarsinnaavasi. Taakku takutinneqareeriarpata Illeq immiuteriigaq nalunaaqutaq qulingiluat qaangilaarnerani isiginnaarsinnaavat. Sammisassat ilagaat ilanngaaserisut. Aallakaatitsivimmilu ilanngaaserisut qimmiat aamma sungiusaatigalugu ujaasissalluni. Unnussiorluarisi.